Хъыгагӕн, нӕ программӕ райдайдзыстӕм абоны уӕззау хабарӕй. Йӕ цардӕй ахицӕн Андиаты Сослан. Ацы ном канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕ разындзӕн. Андиайы фырт у Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион. Уыцы ном нӕ республикӕйы райста фыццаг. Цыппар хатты та ссис дунейы чемпион, ӕртӕ хатты Европӕйы чемпион. Андиаты Сослан райгуырд 1905 дыккӕгӕм азы. 12 азы йыл куы цыд, уӕд бауарзта уӕгъдибар хъӕбысхӕст. Ссис иттӕг дӕсны уыцы спорты. Афтӕ рауад ӕмӕ ма йе фсымӕртимӕ иумӕ ӕппӕтуӕрӕсейон ерысты бацахста ӕгас пьедестал дӕр. Ахӕм ӕнтыст уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕйуал къухы бафтыд. Йӕхи аккагӕй кӕй февдыста йӕ цардвӕндагыл, уый тыххӕй Андиаты Сосланӕн Сосланы бар бакодтой ацы къабазимӕ баст бӕрнон бынӕттӕ. Уыдис парламенты депутат, ӕхсӕнадон кусӕг, йе нӕзӕрдӕхудт фӕллойы тыххӕй йын саккаг кодтой бирӕ паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Зианджын бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Сослан уыдис уӕгъдибар хъӕбысхӕсты национ скъолайы номдзыддӕр минӕвар. Йӕхиуыл фӕуӕлахиз уӕвын чи нӕ бауагъта, ахӕм. Ӕцӕг бӕгъатыр. Йӕ курдиатӕй уӕлдай ма уыдис стыр ӕмӕ хӕлар зӕрдӕйы хицау. Не хсӕн кӕй нал ис, уый канд йӕ бинонты рис нӕу. Андиаты Сослан йӕхицӕн ӕхсӕнады скодта ӕнӕфӕцудгӕ кад, ӕмӕ йыл уымӕн иууылдӕр ӕрхӕндӕг зӕрдӕимӕ хъыг кӕнынц, загъд ис Битарты Вячеславы тӕфӕрфӕсы фыстӕджы.